Gomez, nie szczymia więcej już tego gringo. Tak łatwo ci ze mną nie pójdzie. Skończaj, jak będziesz dyndać. Nie powiesicie mnie. Nikt sam w tej dziurze nie ma takiej władzy. Wachuj go. I to ganz uważnie. On jest wichlysz. Witam was pięknie. Nareszcie skończyliście? To się skończy dopiero, jak go powieszymy. I dobrze. Ino sam namieszał. Musiałech. Wyrwał mi klucze. Musiałech szczylać. Dobrze, żeś zrobił. Ale dali byda przeklinął dzień, w którym żech usłyszał o Karlu Reganie. Bonanza po śląsku. Występują furgą. Ojciec, podziwiajcie się, to stary Will. Will Reagan. Miło cię oboczyć. Co sam robisz? Trochę żech zatęskniał za ranczem. Byłeś naszym najlepszym ficywertem. Poleku? Karl się odzywał? Przynajmniej mi się tak wydawał, Ben. Chyba nikt inny nie wysłałby do mnie briefu. To od niego? Z Meksyku. Wiedziałech. Właśnie tam się kierował. Można oczy już nie te, ale instynkt duźmą dobry. Przeczytasz mi go? Poprosiłbych kogoś w mieście, ale was też na pewno to interesuje. Dostałeś jakiś gyszynk. A tam gyszynk. Lepiej przeczytaj, co napisał. No ja. Czytaj. To od Karla? Nie. To jakieś ogłoszenie. A ten gyszynk? Pieszczonek. Jakiś handlarz reklamuje biżuterię. To żaden pieszczonek. Można Adam się pomylił. Długo cię znam. Nie umiesz cyganić.
Co napisali? Nie wiem, jak ci to powiedzieć. To złe wieści. O Karlu? Ja. Wziął i umarł. Jesteś ganz pewny? Nadawcą jest meksykanerski rząd. To akt zgonu. Jak to się stało? Tego nie napisali. Wygląda na oficjalne pismo. Wszędzie bych poznał ten sygnet. Dostał go ode mnie na 16. Geburtstag. Po śmierci matki. Jak mogą napisać ino, że kojfnął, a zataić po czemu? Można przyślą drugi brief. A co to do? Nie chcę, żeby mój synek był pochowany w obcej ziemi. Ben, pochowałeś tutaj swoja baba. Chyba mnie rozumiesz. Ja rozumiem, ale... To niemożliwe. Nic mnie to nie obchodzi. Mój synek musi sam przyjechać nazad. Jeżek już stary i oczy nie te. Długo nie pożyje. Muszę go sprowadzić. Na pewno dobrze robimy? Nie wiem. Will postarzał się o jakieś 10 lat, bo nie powiedzieliśmy mu, jak kojfnął jego synek. Można się dowiem i przywiedza ciało. Liczymy na ciebie. Karl był trochę hacharem. Prawda, mogę zaboleć. Nie uciekniemy łodni. Uważaj na siebie. Gorko. Wczoraj było jeszcze gorzej. To poproszę o Zimmer z chłodną bryzą. Są zawrzyte. Goście narzekali, że przez szum morza nie mogli się kimnąć. Skąd pan przyjechał? Z Virginia City w Nevadzie. Łostonie pan na długo? To zależy. Pokorza wam Zimmer. Wczoraj było istne piekło. $1 dziennie ze śniadaniem. Biera. Długo tutaj pani mieszka? Ja. Mogę mnie pan pytać o każdego. Właśnie, że chciał o Karla Regana. A dokładnie? Znałem i jego ojca z Virginii. Podobno kojfnął. Nic mi o tym nie wiadomo. Płaci pan z góry. To mało mieścina. Nic pani nie słyszała? Patrz, panie, mogę wam wyprać zygówek. I jutro musi pan zwolnić Zimmer. Mam rezerwację. Pytałek innego znajomego. Proszę iść się z tym zapytaniem do gdowy. Nie musi pani. Przepraszam, ale klupia już do poły domów w tym mieście. O co panu łazi? Szukam baby Karla Regana. To jo.
Jerzech Adam Cartwright. Znałech pani Hopa. Proszę wybaczyć okoliczności, ale możemy pogadać? Mój Hop nie żyje. Nie ma o czym. Do widzenia. Pani Reagan. I zaś się spotykamy. Stąd pani nie citnie. Napije się pani? Jerzech zajęto. Nie chcę o tym gadać. Nie mam wiele pytań. Zicnymy się. Nie wiem, czy Karl opowiadał o swoim ojcu. Dobrze go znam. Chcę się dowiedzieć jak najwięcej o śmierci synka. Rozumie go pani. Dzięki. Napijemy się? Co chce pan wiedzieć? O czemu nie napisała pani do Fadra Karla? Tak było lepiej. Czegoś się pani bała? Postawmy ta sprawa. Proszę się jechać Zurich do domu, panie Cartwright. Dobre, pojada się do domu. Ale naprzód mi pani odpowie. O, senior. Proszę wleźć. Pomylił pan Zimry. Nie ja, ino pan. O co tutaj łazi? Nie ino Zimmer, ale miasta. Skąd ten pomysł? Nie mam wątpliwości. Maria was nasłała. Senior, radza się wyspać. Rano będzie pan gotowy do drogi. Nic z tego. Wyłazić mi stąd, ale już. Bardzo pan uparty. Dobrej nocy, senior. Pan Hefe? Jerzech tutaj stróżem prawa. Adam Cartwright. Wiem, jak cię mianują. Przyjechał pan sam? Zatrzymał się w hotelu. I zadawał durś te same pytania. A wie pan, kto na mnie wczoraj napadł? Zna pan tych hacharów? Tego akurat nie. Coś pan z tym zrobi? Nikt pana sam nie sproszał. Radza się pojechać. Dopiero, że tutaj trafił. Lepiej umrzyków ostawić w spokoju. Karl był moim kamratem. Musi pan wiedzieć, że właśnie przez to nikt sam was nie lubi. Ale ja nie przyjechał szukać znajomości. Pana kamrat wziął i umarł, ale nie wspomniał o nim.
Czy to panu styknie? Jak kojfnął? Oficjalnie został zaszczelony, jak chciał pitać ściupy. Za co siedział w hereście? Za morderstwo. 50 morderstw. Ino jedne, żech mógł udowodnić. Był proces? Ja, był. Skazali go na śmierć. Ale próbował citać. Senior, widział pan kiedyś chopa bez gęby? Mój zastępca Gomez szczelał mu w nia ze flinty. To lepsze niż szubienica. Nie wierzę, że był mordercą. Cygani pan. Albo nie znał pan kamrata. Nie cygania. Jakie miał motywy? Nie potrzebował ich. Przemycał giwery dla Indianerów, okradał transporty, zabijał. To nie styknie. Znam ino wersję od pana. Wzrusza mnie pana lojalność. Jeżech wierny starzykowi, który kochał swojego synka. Żal mi go. Obiecałech mu coś i wyjada dopiero, jak to spełnia. Prędzej, panie Cartwright. Nie wyda pana chronią. Co to ma znaczyć? Inny gringo powiedział mi niedawno, że szuka tukej ciszy i pokoju. Że chce poznać nasze zwyczaje. Odkąd się sam zjawił, nie zaznaliśmy ani ciszy, ani pokoju. Do miasta prowadzą dwie drogi. Radza się jedną z nich wyjechać. Witam. Już my się pożegnali. Ino pani. Dali mi pani nie odpowie? Nie napijemy się? Nie, dziękuję. To się przynajmniej siedna. Gadanie ze mną kosztuje. Dziwne, że pani tukej robi. Po czemu? Karl był dumny. Nie chciałby, żeby robiła pani w kantynie. A jaki był kiedyś? Jak Colt. Niezłomny. Czasem delikatny i sentymentalny. Niespokojny. Nie umiał usiedzieć na życi. Kiedyś chciał mnie tukej zabrać. Nie pojechał pan? Byłek zajęty ranczem. Ponderozą. Mieszkam tam z fadrym i dwoma bracikami. Dobrze jest mieć familię. Baba powinna iść za swoim hopem. Powiedz, był taki, jak go pamiętam? Był dobry? Wylazłach za niego. Nie o to pytam. Nie wiem, co pan słyszał. Nikerzy go nie cierpieli. Jo i pan widzieliśmy w nim dobro. I takiemu żech przała. Nie powinien pan tutaj przyjeżdżać. Już jak to słyszał. Masz problem. Odkąd się o mnie martwisz? Nie lubiała Karla, ale Marieja. Nie chcę, żeby się coś stało. Ja też nie chcę. Trochę na to za późno.
Czego chciał ten gringo? Nie musicie się nim przejmować. Chyba jednak musimy. Miałaś z nim nie gadać. Nie rób szwestrze krzywdy. Jak się ino leży, to oberwie. Co powiedział? To boli. Pablo ma recht. To poważna sprawa. Co godał? Nic. I nic, żech mu nie powiedziała. Godej. Czego chciał? Pytał ino o Karla, jaki był. O ślub. Robił to do jego fadra. Przyrzekam. Powstrzymaj go. W porządku? Ja. Daj im pokój. Ale to oni na mnie napadli. Pomylili się. To kamraty. Ja? Pięknie to okazują. Zabinduj Murana. A ja pogodą z tym wesołkiem. Co to ma być? Powiedział pan, że mam się radzić sam. To u mnie wczoraj napadł. Godo, prawda? Ja. Żałuję, że go nie zabił. Niech pan odłoży ta pistola, bo ją panu wezna. Co się stało? Ten gringo dobierał się do mojej szwester. O czym ty godasz? To prawda. Spędzał dużo czasu z Marią. Pytałeś ją ino o ich opa. Godołek, że nie lubimy tutaj takich jak wy. Dobre, możesz się już iść. Nie aresztujecie go? Za opieka na szwester? Oddawaj Givera. Może zawrzymy go w ciupie? Nie, nie. Pan Cartwright nie jest głupi. Styknie mu rozumu, żeby się pojechać. Ciupa poczeko. Nie podkradą się. Durż, żeś sam jest? Ja. Możesz być spokojną, Maria. Coś się stało? Nic. W końcu nienawidzi gringos tak jak reszta. Rozumie, że żeś jest gotowy do wyjazdu? Nie mam wyboru. Nie chcę spać na drodze, a czas zwolnić Zimmer. Już nie trzeba. Skąd ta zmiana? Jednak nikt nie przyjedzie. Albo przez Maria. Można ja. Jest do mnie jak cera. Nie będę jej piętnować przez jeden unfal. No nie wiem. Aż tak się pomyliła? A jak myślisz? Karl był zły do szpiku kości. Opowiedz mi o nim. Nie ma co. Był kradziejokiem, mordercą i bił Maria. Ona go do co innego. Nie rozumiesz tego. Nie jesteś babą. Pablo to i bracik? Ja, ale tak samo mógłby nim nie być. Boi się. To zasługa Karla. Co łączyło go z Karlem? Jedź nazad do domu. Pitaj, póki jeszcze możesz. Naprzód chcę poznać prawdę.
Powiedz mi, po co tyle pytań? Witaj, Karl. Poznałeś mnie po głosie. Myślałeś, że już go nie usłyszę. I nie usłyszałeś, ale musiałeś namieszać. Nie chcę cię świtnąć, ale te roski chyba jednak muszę. Wyciągaj Givera. Tyle, że jechał, co było boczyć Łazarza. To dobre. Zawsze żeś był bystczakiem. Srogi Adam Cartwright. Nalej nam czegoś. Dawno my się nie widzieli. Musimy pogadać. Siadaj. Jak mój fader? Prawie jest ślepy. I przez ciebie o mało nie kojfnął. To te roski nie możesz jechać nazad i powiedzieć, że żyje. Po czemu żeś to wszystko złonaczył? Idź spać. I nie odzywaj się. Wiem, kiedy mnie nie chcą. Musiałeś. Chcieli mnie powiesić. Ale przyznasz, że byłeś szprytny. Bardzo. Ale jednak ktoś kojfnął. Kogoś pochowali zamiast ciebie. Nieładnie o to pytać. Był to hop mojej postury. Tyż mój kamrat. I to ty żeś nasłał na mnie tych chacharów? Wybacz. Zawsze żeś unikał Hai. Myślałeś, że się pojedziesz. Po czemu żeś łostał? Chciałeś się dowiedzieć, po czemu stróże prawa tak cię tukej nie cierpieli. Kefer bardzo chciał mnie świtnąć. I zrobi to, jak pozna prawda. Można ja. Bez to już nie mogę. Wola być martwy. Długo to nie potrwa. W końcu ktoś inny się dowie. To już moje zmartwienie. A Maria? Co z nią będzie? Dawno temu bawiliśmy się w odbijanie dziołchów. Pamiętam. Dam ci rada. Łostow, moja baba. Są my już gans dorośli. Nie żartuję. Co powiesz mojemu fadrowi? Miałeś nie jechać nazad do dom. Nie chcę cię świtnąć. Wysłuchasz mnie? Chyba nie ustawiasz mi wielkiego wyboru. No właśnie. To inny w ogóle by go nie miał. Pojedziesz do domu i powiesz fadrowi, że kojfnął rzech na jakieś choróbsko. Viola zna prawda. Tak jak Pablo, Juan i Maria. Ona nic nie powie. Za bardzo się boi. A te dwa chcą pieniędzy. Pojutrze będzie tędy przejeżdżać transport ze srebrem. Pominąłeś Maria? Wcale nie. Ona mi przaje. Widać, nigdy żech cię nie znał. Chachor z ciebie. Ja. I byda bogaty. Po napadzie pojada na nowe chacharzynie. Żaden nie będzie mnie szukał. A jak się nie zgodza?
Wtedy ja nie będę miał wyboru. Dobrze się wynynej i citej stąd jutro. Albo kojfniesz. Senior Cartwright, myślałem, że już się pan pojechał. Wiem coś, co mogę pana Gantz zaciekawić. Ja, richtig. Szczerze wątpię. Wiem o wszystkim, co pan wynokwiał w miasteczku. A o tym, że wczoraj trafił starego kamrata? Ma pan jakiś kamratów? Był to Karl Regan. Nie płacą mi wiele, ale nie mam łatwej roboty. I nie mam nastroju na graczki. On żyje. Niemożliwe, ja widział, jak on kojfnął. Nie przyjrzał się pan trupowi. Wie pan, co Flinta robi z gębą człowieka z bliska? Karla też żech widział z bliska. To był on. Nie wiem, co pan kombinuje, ale nie podoba mi się to. Mogę mieć pan na głowie o wiele więcej. Pojutrze przywiozą tutaj srebro. Regan chce się je nachabić. Ze gruby, ja? Nie wierzy mi pan? A powinieneś? Z kamrata zmienił się pan w jego wroga. Jest pan dwulicowy. Bo znam dwa oblicza Karla. Naprzód szukałeś kamrata. A teroski? Wiem, że godał pan o nim całko prawda. Nie lubię, jak ktoś cygani. Nie cygania. Karl żyje. Wykiwał nos. Jak tak jest? Groził mi śmiercią. Nie boznował. Mogę mnie szukać. Utrzymujemy się z tej kopalni. Lepiej coś z tym zrobić. Myluję się co do pana. Słucham uważnie. Mam plan. Jak Karl się o wszystkim dowie, będzie chciał mnie świtnąć. Niech się pan trzymie blisko mnie. Razem się poradzimy. Każdy, uprzedzony do całki rasy, z kiż jednej osoby, jest głupcem. Nie spuszcza pana z łoka. To mnie pan Gantz pocieszył. Miałeś się stąd jechać. Karl ci to godał? Już wiesz. Ja. Nie mogę sztukę ostać. Chciałem pocieszyć pogrążonego w żałobie starzika. Chętnie cię wysłucham. Adam, byliście kamratami. Ludzie się zmieniają. Zapomnij. A ty zapomnisz? Był kiedyś taki, jak żeś godał. Dziki, ale dobry. Delikatny. Nigdy mnie nie skrzywdził. Zależało mu na mnie. Chciał ino mojej miłości. A ty? Ja też. Byłabyś gotowa nawet wyrzec się swoich. To już przeszłość. Zapomnij. Jak?
On żyje, a ja jest jego babą. Pojedź do Virginia City, do jego fadra. Zacznij od nowa. Nie mogłaby go zostawić przez miłe wspomnienia. One już nic nie znaczą. Kojfnął. Tak, jakby naprawdę był martwy. Wiem, ale muszę iść za głosem serca. Przynajmniej próbowałem. Ja, próbowałeś. Pyrskhewe. Robi się już cima. Myślałem, że przyjdziesz prędzej. Miałeś pora spraw. Nie wątpię. Ja też mam jedna. Dobre. Masz coś ważnego? Ja. A o co dokładnie? O trupa, Kerry żyje. Kerry nie jest Karlem Reaganem. Jak to możliwe? Cóżeś go przeco widział? Ja, jego łachy i postura, ale gęby żech nie rozpoznał. Tyś tego dopilnował. Ten gringo zepsuł cię tak jak inkszych. Mam mały geltak, a część łupu jest o wiele bardziej interesująco. Dostaniesz pieniądze za srebro? Ja, ma pan recht. Jakoś cię zatrzymia. Za krot własnego herestu? Właś. Właś. I nie licz na Cartwrighta. Nim też my się już zajęli. Otwarte. Dostałeś brief. Chyba od Freli. Przed jakąś uciekasz? Skąd to masz? Jakiś bajtel ciepnął tu na lada i zaroski potem cicnął. Dziękuję. Proszę bardzo. To pilne. Musimy się oboczyć w mojej chałupie. Maria. Wleź, Rain. Co się stało? Ani kroku dali. Dzięki. Nie miała wyjścia. Maria to bardzo wierna baba. Ja się nim zajmę. A ty pomóż Carlosowi. Spotkamy się, jak się zećmi. Ostrzegałem cię. Chyba nie zaprzeczysz.
Słyszałem cię. Chyba nie na tyle głośno. Nie pójdziesz nas odtąd żywy. Nie po spotkaniu z Hefe. Zostałeś sam. Hefe nie będzie mógł ci pomóc. Gomez się nim zajął. Jest twoim hacharem. Mogę na nim polegać. Pra, Pablo? Racja. Po czemu wolałeś łostać? Liczyłeś na to, że ktoś oprócz Marii ma o tobie dobre zdanie. Ich zdanie niewiele dla mnie znaczy. Dobrze o tym wiesz. I że lubisz ryzyko. Może twój szwagier odda mi giwera? Chyba mnie nie zaszczelisz. Maria by cię odtrąciła. Znienawidziałaby cię. Ma bardzo dobry charakter. Nie godaj tak. Obiecałeś, że cicniemy. Zrobię wszystko, co zechcesz. Widzisz? Nie pierwszy raz odbijasz mi frela. Ale to moja baba. Nie cofniesz się przed niczym, pra? A co będziesz z tego miał? Jak to co? Kupa szmalu. Wy zawsze mieliście pełno. Ciężko my tyrali. Co za różnica? Byda bogaty. A zdążysz wydać te pieniądze? Na pewno. Nikt nie stanie mi na drodze. Nie rób tego. Widziałam w tobie dobro. Durć wierza, że tam jest. Pablo, bierę młodymie. Carlos, jeśli go świtniesz, powiem wszystko Hefe. Godałeś ci? Nie mogę jej ufać. Racja. A po co mi ktoś taki? Wolisz gołodymie? Zmieścicie się tutaj we dwójka. Jesteś mi wierny, Pablo? Ja. Masz okazję mi to udowodnić. Zaszczel ją. Carlos! Na co czekasz? To ino twoja szwester. Dał ci rozkaz. Zawrzyj się. Ty też kojfniesz. Teraz kigo do myłoni. Za dużo fandzolisz. Czekam. Słyszałeś? A można gryziecie sumienie. Pomyśl o tym srebrze. Nie. Nie mogę tego zrobić. To ciepło klucha. Ja ją świtna. Szczylej. Sprytnie. Zawsze byłeś lepszy. Jeszcze jak my byli bajtlami. Powiedz Fadrowi, że myślałeś o nim. Mam za dobre kraty. Jak Gomez mnie zawarł, nie mogłem wpitnąć. Dzięki ciebie te loski sumrzech się przekonał. Nie chciałem już tutaj żadnych gringos, ale przyznam, że był to błąd. Ty, żeś jest tu zawsze ganz mile widziany, a ty w Ponderozie. Możesz jeszcze ze mną pojechać,
Ojciec Karla się ucieszy. Nie, muszę ostać u swoich. Żegnaj. Do widzenia, Adam. Z Bogiem. Gryfno jest. Ja. Mocie kiedyś odwiedzić. Byłoby miło. Mam nadzieję, że nie prosiłeś cię o za wiele. Nie. Był dobrym synkiem, pra? Ja, tak jak Godosz. Dobrze, że znot się baba. Musiał być z niego dobry małżonek. Tak go dała? Był taki, jak my go pamiętali. Gaz mu przała. To chciałem usłyszeć. Gryfnie, dziękuję. Dobrze, że zrobił. Ja. Dałeś mu nazot synka. Udźwiękowienie Suprafilm. Przełonaczył na śląski i przeczytał Mirosław Riedel.